o te tautala i le suafa mamalu o le atua tolu tasi, o le tamā ma le alo ma le anganga pa ia. O le manatu au tū lea o lo au mai le tusi faita waso le whakasā. Ape mai o le whea ngainga whelanu lanu wai. A colourful covenant. Peu po se tolu lea wa au whao ngā ina. Wa au tū ina atu la unua nua i le ao e whai ma whaai longa o le whea ngainga ale la rolangi maau. O te masalo ai ona o lanu o le nua lea ua mafu ai ona whaapea mai le manatu au tū. O le whea ngainga whelanu lanu wai. Lele ua whaamatala i le ata mai o le scientisi. O ao le langi o lo iai mata ua. O le suavai lea. Ao ina mamafa mata ua ia ona to ulu ifo lea mamawai le timu. Ao mataua nei tu tono le ao ina susulu mai iai ave le la. O na maua i leo lanu ese ia wa whaai ngoa e tātou o le nua lea tātou te waai atu ai i le langi. A mawhia le ao ma losi fo i le lanu o le nua. O lanu ese nei o lo whai iai ave le la. Ao lea la o tātou i loa tino le whai upu le sfurma le tolu o le nua. O le mea le atua. O au tuu ina atu lau nua. O lou manatu. E whaulinga mai e whapei o na whelanu lanua i le nua. E whapea fwoi o na tau o na whelanu lanua i le whea ngainga lea ua. Whaailo mai e le nua. Te le ilo e au ni lanu o le whea ngainga. Ai o na o le lanu ese o le nua. O se mea mangaia. E ao ina tātou waaia i le langi. Ia pele o le mafu angale o mafu aile manatu au tū. O le whenga inga whelanu lanu wai. A beitai ao ina wha malu ifo le langi. Ma foli mai uanga. Ona sauni leo le tangata ngalue tolo na whale lau whao. Ao le tangata malanga e sauni e te ele wha malu. Ao i le whale le tanga mea ma tuu pola. A ma liu fo i se tasi. Nina wha pele ua langia le nu. Wao ngā solo. Ona ta tano leo whaila aunga. I se ao, i se langi mātafi ina ia utu ai le loimata. Tala al kene se. Leo ua maui le lolo. Wa uru fafo noa ma lona ainga a toa ma mea ola uma nei le waa. A ua hilo vea. Ile i unga o mea mawala lalo. Ma mea mata ngā e pei ole. Tinau vale. Mita vale wha maua lunga. Vaunga tāma lea mio leanga. O whea ui uiai. Folo uma le vai. A lea wa whesa ngai nei noa ma lea tua. Wa maua mai le upu maalie. Le upu maa nei a whai mai wa salamo le atua. A lea wa tole matu pala a wa pai tumu le leanga o le mea sa tupu. O te leto e whaumatia. Ai o te whatu mawina le whea ngainga ma utou ma utou whanau. Te ama vai atu utou. Lea wa fola mai o le lolo e leto e tupu. E whaile nua ma whaailonga o le leanga ma le mātanga. Ua suia nei i le mātanga o fie pei o le mānei o le nua. Ia po le alawa le mafia o le tau whanu. A pula mai eile la ona sulu mai eile o le mātanga o fie o lanu o le nua. O le naua lofa leo le atua. O le manuia i e ua lofa ngia e ia. Talo whae. O le nei lama mo to e salalau le ami o leanga ma mea mata ngā, ma mea mata vale. Na mafuai o na lolo le lalolangi.
e whaafetai. Whaafetai awa o le atua lo tātou atua, o ia o le atua ai les tangata. O lona fina ngalo e fili va le atua. Lona manatu ia aua nei to e tō fatu moana ina, le pale ali o lana fōfoanga maana ngā luenga. Sa moa tātou te leto e whaatali nua. Awa o mai le whaolatanga, o le Emanuelu, o le matenga, sa lilo a tino usi au lele ua taoto au seala o le alofa ua palalau mai. O le tala le lei ia ke riso, o le manuia ma le whaamasinonga, o le pelu e whaatau ma ai ona i tū. Ua toi so i fua le li, ma ua fia i le langi. Alo tātou inati lele ua tuu i au, tau wha o ia te au. Ua ule loto mau lalo maanga malu. Umatua mana ia. Ua whelanu lanu ai ua tauta wina ua matango fie. Le whea ngai ngana o sia e ke riso. Au tau ai ma feinu i au tau whaia le nei mea ma whaamanatunga. Iaso uma. O sina upu i le tapua inga Samoa i le toe taa longa. E ipu le larolangi le lakapiliki. E walongo le larolangi a toa. Tali tonu foi wa se sila le langi. Toa o Samoa. Au le whaia le taa longa. Ua e malo. Awa ua malia le maka i vai. Ua malia le karinga i whaalongo. Ua malia le anganga, ua malia le rau kua loko. Ua e au maia e sa ese. Ia whātasia. Ua e sa wawa mamau. Ua e whaalata. O matala ia te oe no tanga o le manatu whaapito ma le whaetu au. E pe o le lolo na lo fia ai le larolangi. O whape nā le whetawhea i o le fia ma le loto nu. Talu oe toa Samoa. Le leo so solo atu isi atu moto o le vasale nei. O mata ina wa e tu matila. Wa ngia lau tanga vai le larolangi. Le leo ala lango mai maisi atu nu. Samoa e. Tau lava o le nei. Nā o se tangi lava le pumate. Tau tua nā ma oe le atua. Tau tua nā le atua. Au ane i tua ini masei le tauti ngā, ma le alo whaiva o tama. Ia sela fia. O le tapua inga i le atua po o lotu, o mea pa ia. E le whao ngā ina lotu e pei o na whao ngā le teufu ngā la au i lunga o le laulau. Nā o na wha maa nei o le laulau, ai le au ngā i le laulau. Ia mana tua. Ua sua malie le ola. Awa ua tuu mai e Yesu le manuia. Samoa e. Sato fia oe le atua. I le whaiva o le momoni ato le tala ia Yesu Keriso. E isi atu motu. Ma isi atu nu o le vasa nei. Le pese si toia ina o Yoselani. Lo unu ue Samoa. Tau tua nama oe le atua. Samoa. Ia whai le atua ma whaavai o na tātapua inga. Aua ne i ta fia ta ua i le au o le so ona mita vale.
ma le whautauta. Awane a vea mea pa ia e whai mamai leia satani. Te anga nao le leanga ma le mata ngā e o mai ai. Ai mai le nei tuli manu lai titi o le ke lope ma si o tātou o tunuu. O te whaapea tu ai nei. Mai le nei au lotu lai titi tanu ngā manono. Ia whamanuia le atua i le alo whaiva o tama o le toa Samoa. Ia manuia fo i Samoa umai so o se i tu o le larolangi. Tātou pepese lo unu ue Samoa.